ntxiv na. Tsis noj, noj qaub xwb. Hnub no wb tuaj mus de tob ntoo tim vaj coj los tuav qaub noj no. Nqhis qaub kawg no na. Tam sim no twb tsaus ntuj wb mam tuaj mus seb puas muaj tob ntoo no. Qhov no rau pem no yog kuv li liaj na. Kuv cov nplej os zoo kawg thiab na. Tej zaum ua ntau rau qhov thawj tus niam tej zaum ua tej plab tej plab nruj nruj. Tus twg txhawv? Qhov ntawm tus ntsuj liaj sab nram no ces yog lawv na. Ho tus ntsuj liaj sab pem no, mus rau qhov pem no ces yog kuv, nplej kuj zoo dog dig thiab nplej liaj na. Twb yuav pais los? Tej zaum nws ua npuag rau hauv ntawd no. Pais nrad los pais pem a? Pais qhov ko mus xauj ze na, ko ntev ntev no tsis tau tuaj xauj zoo cas. Nplej lawm, nplej twb pib ua plab lawm, tsis ntev ces yuav rov qab tuaj hlais nplej dua lauj. Tsis ntev li nplej twb yuav rov qab siav, twb yuav rov qab tuaj. Twb tuaj txog hav dej na. Cov ntsuab no ces yog nyom nyab xais. Tsis caum mus saib seb puas tshuav tob ntoo na. Txog na, vaj mas fab tiag tiag li os. Ib chim ntuj nag no tsis tau tuaj. Fab tshaj plaws li. Ob hnub es fab rau yuav cas luj tau zaub noj li lus. Tau mos mos kawg yawg, zoo kub nyuj kawg. Tob ntoo saum na. Tob ntoo na. Tshum cov loj cov loj zog kom tas mas. Tshum seb tus pas koj puas txog. Muab kawm twb. Ob lub. Tau na, tob ntoo li tau tsib lub. Nyob zoo na, hmo no peb tuav tob ntoo noj hmo na. Peb nyob ze qhov twg los nrog peb noj. Tsis muaj dab tsi noj, tuav tob ntoo noj xwb na. Peb nyob npab npab noj ces peb tej lauj kaub tais diav dub dub zoo li no tsis qab los lam noj na. Me nyuam yaus mas cia siab tiag tiag, tuaj coob tshaj plaws na. Tseem tshaj noj ib pluag nqaij, tej noj nqaij twb tsis muaj me nyuam yaus li no na. Nyob koj twb tsis pom koj nrab qaum. Ua maj noj, maj los, tej ntev tau na. Yuav laib, tus ib phiab no nkaus nyuam yaus. Coob coob mas tus ib phiab no nkaus. Tus ob lub, tes ib lub tas ces tus ib lub thiab, tej txaus peb sawv daws noj, peb coob coob. Nej thiaj noj thiab puas yog mas? Nej puas noj mas? Noj los? Ntxaij txhob kov, kov kov tas. Ub, ntau tiag tiag. Noj tiag peb os. Ntau tiag tiag na. Rau kuv txob ntoo mus no na. Tus twg los tus xav noj tab sis mus noj ntshe twb tsis tau ntsim thiab pob. Tag nrho, txob ntsev nab tas ntau tshaj plaws, peb nua tib si na. Txob mas liab ploog ntxim qab tiag tiag. Thaj cov me nyuam yaus coob coob no. Kuv tus ab npauj twb los txog ntua xwb mas twb kom ci hais mov tuaj tuav qaub rau noj, kuv twb tuav. Ab lawv puas pub koj noj? Lawv hais tsis pub kawg, lawv ces lawv kam kuv noj kawg no. Ib tug yog pom lauj na. Pom lauj txoj hlua koj tsis tawm ua ntej lawm. Tsuas no ab vuas no los ntsw kiag tam sim no thaum lawv tuav tuav no na. Koj qeeb thiab ces tsis laib li no na. Coob npaum no na. Los ntsw kiag ua ntej na. Tuav tav su mas ua nab vam thiab mas ua thaij peb mas thaij. Tag kis wb mas muaj, tag kis kuv mus yuav kais hnub do txoj. Tus qhov koj puas yuav na? Nram niag es ntxawm lais. Hais qhov ncauj lub tais rau kuv na. Es mus nram xa na. Nram Hmoob, niag Hmoob Thoj niag dab tsi huas niag Suab niag pog 40. Coob tiag tiag na cov tuaj tos noj qaub na. Me nyuam yaus thiab. Coob tiag tiag li os cov tuaj tos noj qaub na. Vim yog hais tias tsis muaj nyiaj pem tsis ua lawm peb thiaj li nte los tuav noj xwb. Mas hais kom niam tij rau. Nrhiav diav los mam noj na. Ib khawv los. Cov koj tsis tau pub noj na, nws tsis kam tawm hauv na, tsis pub nws noj na. Ob tau li los xij no koj pom. Ua tsaug na. Kuv ntshai cov no tsis noj na. Muab tais nram koj los re, muab kiag lub ntawm koj xwb os. Hais tias tsis nco qab no. Cov hluas, ua yeej meem ua rau dav lawm, yawg lawv saum taub hau los mus luaj lawm. Mus naj mas ua loj. Muab diav los. Ntxawm Nis tsis tshua, tsis tshua thiaj laj qaub no. Li mas yog tias tshuav tsawg ces ib pliag kuv mam noj ntawd xwb. Coob tiag tiag li los. Yeej tsis yog noj nqaij li no, noj qau tau ntoo xwb. Qab tiag tiag yom lawv yom. Rau mej niam tij. Tsis txhua nej li os. Ua yog tus tuav yog tus sab tim no. Kwv tiag tiag, kwv tiag tiag, kwv tiag tiag thiab neeg yog coob tshaj plaws li. Noj qaub na. Noj npaum no na, phab no na. Tsis noj, tsis noj qaub xwb na. Nws tais kim kim na. Tsis noj, noj qaub xwb. Qab tshaj plaws, nqaij twb tsis noj heev npaum no na. Es me nyuam noj tib si. Ntxawm, koj qhov qhov pem toj, koj qhov qhov pem toj ib tais pem ko cas puav ib tais thiab os. Qab kawg na, qhov tau ntoo. Tsaus ntuj lawm thaij pom tsis tshua zoo as. Aib, puas qab aib? Koj tsis laiv noj li pob? Koj tseem muaj tais mom thiab ces koj tsis laiv noj li pob? Noj tas ces nws nyiag tsev na, qab tiag tiag na qaub. Nqaij twb tsis qab mus no na. Coob coob noj thiaj qab. Tshuav tus me aiv no noj tsis yeej lawm ces tsis noj, noj tom qab kheej tais na. Ob tug no me aiv dhau, noj tsis yeej lawm li.